Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu uggwá tarana loiyóre házir óiyi. Tarana hoileyó hoó, ar ekkán muhábbotor istori hoileyó hoó. Añára onora fottí ekzone fúnidde éçe Indhíla maincór bútore, zibá niki añárar bái Abu Toiyob asé, Abu Toiyobor uggwá istori nang gorí uggwá tarana gaiyé. Tóile aziya añár personally diye añí onorare, añíyo fúniyum, onorayó fúnaiyum. Tóile endilla hoiyóre añí uggwá tarana ainní onorálla, onora fottí ekzone fúniba, ar fúniyóre híyan ma ki aiyér de, onora fáisala onora goríba. Acá gorí de deri no goríyóre agottú tarana wá ekkán goríyóre fúni sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Uggwá tarana forazar 2024 Idor dinor mazé kessú salam dua diyum añárar murubbi ókkolore, amire muhtaram óite, ustad khalek óite, muhaddes sáb óite. Hóre ar al jununi, tui kenen hokkani, óre ar al jununi, tui kenen hokkani. Raikko dilo bútor añárar mozulumor furani, raikko dilor bútor añárar mozulumor furani. Óre ar al jununi, tui kenen Rabbani, óre ar al jununi, tui kenen hokkani. Ustad khalek muhaddes sáb, ustad khalek muhaddes sáb, tara dizar kurbani, ar al jununi, tui kenen hokkani, óre ar al jununi, tui kenen Rabbani. Kualor uor ar matát hohon bandi, ar al jununi, tui kenen hokkani, óre ar al jununi, tui kenen Rabbani. Sogor fani zari dila, sogor fani zari dila, mugot loi Allar Kuran, óre ar al jununi, tui kenen hokkani, óre ar al jununi, tui kenen hokkani. Ruáingalla zari felor tuáñr dui sogor fani, ar al jununi, tui kenen hokkani, óre ar al jununi, tui kenen Rabbani. Ustad khalek muhaddes sáb, ustad khalek muhaddes sáb, tara dizar kurbani, ar al jununi, zorai dila dui sogor fani, óre ar al jununi, zorai dila dui sogor fani. Foraito saile forai no faijjum tuáñr ar wesani. Foraito saile forai no faijjum onor ar wesani. Óre ar al jununi, tui kenen hokkani, óre ar al jununi, tui kenen hokkani. Bou fuain cúri di tui dila kurbani, ar al jununi, tui kenen hokkani, óre ar al jununi, tui kenen hokkani. Wah. Feçot banai sogot gum nai, Arkanot dor kurbani, ar al jununi, tui kenen hokkani, óre ar al jununi, tui kenen hokkani. Sogot gum no di ar Arkanot dor kurbani, ar al jununi, tui kenen Rabbani, óre ar al jununi, tui kenen hokkani. Bou fuain cúri di ar Bái borador cúri diyar, Arkanor dor kurbani, añárar zuluni, tui kenen hokkani, ore yar al zuluni, tui kenen hokkani. Baganot ful fuitte báiyain, baganot ful fuitte báiyain, gurat digoi fani añárar, ó Arkani, Ataulla ken hokkani, ore yar al zuluni, ibá kenen hokkani. Fulor bagan fuitte báiyain, gurat digoi fani añárar, ó Arkani, Ataulla en hokkani, ore Ruáingga zati, al zuluni en Robbani. Bugot loi Allar Kuran, bugot loi Allar Kuran, handere yo dore noyan al zuluni, tui kenen hokkani, ore yar al zuluni, tui kenen hokkani. Tuáñr boyan fúinle zorer, tuáñr boyan fúinle zorer, duni sogor fani añárar al zuluni, tui kenen hokkani, ore yar al zuluni, tui kenen hokkani. Mok Bormaye táito nozer, zinnat uddúa insan aró Cunali Arkan. Arkan decót tuille báiyain, ekkán ki cúndor jasan. Ó Arkani, e sándore hefazot rakítam. Ore yar al zuluni, tui kenen hokkani. Ore yar al zuluni, tui kenen hokkani. Sinai aró buri zargoi, Sinai aró buri zargoi, tuáñr boyan fúni añárar al zuluni, tui kenen hokkani, ore yar al zuluni, tui kenen Robbani. Musa horer, Musa horer fuge horer, kualot kohón bandi añárar al zuluni, Arkanolla dizor kurbani, ore yar al zuluni, Arkanolla dizor kurbani. Fuitte ful baganot ar no zaiba moziyar de al zuluni, jehad gorot bugot loi Kuran, ore yar al zuluni, jehad gorot bugot loi Kuran. Hase faitam bugot loitam, hase faitam bugot loitam, saitam odor noyanar al zuluni, tui kenen Robbani, ore yar al zuluni, tui kenen hokkani. Dilo bútore raikkó añárar mozulumor furani, ore yar al zuluni, ore yar al zuluni, tui kenen Robbani. Ustad Kalem Muhaddes sáb, Ustad Kalem Muhaddes sáb, aró dizar kurbani yar al zuluni, tuáñr kenen hokkani, ore yar al zuluni, tuáñr kenen hokkani. 47, 47 G3, bukor uore bandi re yar al zuluni, Arkanot ken dizar kurbani, ore yar al zuluni, kualot hohonnan bandi, ore yar al zuluni, kualot hohonnan bandi. Arkan decót aiccé báiyain Allar meheman, ore Ruáingga zati, hase bale noyannan saitam, ore Ruáingga zati, hase bale, hase bale noyannan saitam. Arkanot jehad gorer bugot loi Kuran, ore yar al zuluni, Tuñí kene en hókkani, óre añárar Jununi, tuñí kene en Robbani. Bou fuain bái borador cúri di di zar kurbani, Al Jununi, tuñí kene en hókkani, óre yar Al Jununi, tuñí kene en Robbani. 2012 dóri házar Rohingya kurbani, yar Al Jununi. Mog Bormare, Mog Bormare kessú no mani, óre yar Al Jununi. Arkanot zai di zar kurbani. Tajor nomaz fori fori zorar sogor fani re yar Al Jununi. Zobinolla di zar kurbani, óre yar Al Jununi. Arkanolla di zar kurbani. Ustad Khaled, Ustad Khaled Muhaddes sáb, Ustad Khaled Muhaddes sáb, tuáñrar beci ehsani. Óre bái, Rohingya Arkani, forai no faijjum tonzimor ehsani. Óre Rohingya báiyain, forai no faijjum tonzimor ehsani. Bou fuain cúri di tara aijjó der kurbani, añárar sóiyi Arkani, forai no faijjum tarar ehsani. Kualot hohon bañdí, bugot maze loiye de Kuran. Óre Rohingya báiyain, hañse faitam noyane saitam. Cúnar fizarar bútore golai tuáñrare rakítam. Ó Arkani, Ataullah ken Robbani, óre Rohingya báiyain, Al Jununi ken hókkani. Arkanolla raikké dilot ódore furani báiyain, monot asé ni, Al Jununi ken hókkani, óre Rohingya báiyain, Al Jununi ken hókkani. Wow! Cúkuriya báiyain. Añárar Abu Toiyób báiyor kessú hotá fúinno, beci cúndor laiggé añáttun. Tóile onorattún cúndor lagibó, zedún niki añár viewer ókkol asó. Ibá Id Mubarekor uggúa tarana. Añí onorálla bóli hás gorí Abu Toiyób báiyoré request goijjí. Tóile Abu Toiyób báiye diyé, añí onorár añár viewer ókkolólla bóli ibá kúcir dinor kúcilla uggúa tarana ainní dé. Onorá fottí ekzone zeddúr faro eddúr fúniyoré share ogaira goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyóre fottí ekzone bec kom.